Keceng silang per T20 cricket match mesen penang dung kitipon. Kedam tang suri hindra ingkora ke Thomasengkan mati jong ni pai por ni pen pathubom wang bom si pining mati suri hindra ingkora player sengkan thang ni pai ingkora nerkeber ni keceng silang per T20 cricket match ang dung kiti pathubon. Sonsi defender club lapen PWD Colony ang bong ang dung kiti pathubon si PWD Colony atum ke pathu ke mesen aja 48 runs pen chepa hai pon si ke hai nong e chepa long pon. Ke hai atum trophy lapen tangka suri thomkep first runner up atum tangka suri krifol apen. Second runner up atum tangka suri trok cepalong pon. Bang solong alihisar paman pen karib yang outermost council EM Madhuram Lekthela pen. Bakalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron an parta ke thege dinga tum chetong dun semesen pen tournament pachut pon. Walong kamaji pen Rakesh Rong Pharnang ki palia birta Malam News. Bukulia Sports Association hin pen T20 first inter Langfer cricket tournament ini ang dungitik lo nasi pupu patupen pilih gahasan labangga defender ketensi anong e labangga suri thongke lapen ke adun chu anong e bangke suri krepo pen ke third place abang suri trok pen ke with trophy lapen certificate ni tumpi pon lo paso patu gibi pon labangke la cricket anat ke pachi hingi pachi ni tumbori pon lo lapen ke non ako prabjin pen apison ke patu ni tum ke patu konji khanda matha pon lo labangke kalitang ni tundang langfer hawar langfer homosti long abari memesi lo guzor teron alang ni men panong kensi ni tum putot ako labang so cricket tournament ki konji kansi sikam Litum kelang bom lake Malam News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.